an armatour MSC hag ar chanterioù a-benn sevel lestroù nevez. Prenañ a raio MSC dek vagal 'benn 2030 evit ur c'houst a c'hwec'h miliard a euroioù. Patrick Le Cas zo bet ijinour e-pad ouzhpenn pemp bloaz warn-ugent war chanterioù. Pase laouen eo o wel e vez sinet kement a c'hontrajoù. Ah ya, evel-just, biskoazh n'hon eus bet urzhiadoù ken bras, ya. Ya, ur sin vat eo ar chanterioù o deus dija 13 mordrezer da sevel, ya. Hag pevar eo lestr evit ar morlu, hein, evit an arme-vor. Ha tri treuzfurmer evit tachennoù rodoù-avel. Tiens, un urzhiad meurbet eo, pevar milion eurioù a labour, n'eo ket fall, ya. Betek 2030, d'am soñj, on eus labour. C'est la Patrick Leca hag a responte da Dudi Kreker. Neuial a c'heller ober en-dro e.